Sedang hujan, ribuan tetes hujan kecil jatuh dari awan. Ada rintik hujan nakal yang melompat ke hidung Quekie. Rintik hujan kecil, dari manakah asalmu? Quack, rintik hujan kecil, mengapa kamu kembali? Aku kembali ke langit dan bertemu banyak tetesan air. Kami bertabrakan satu sama lain dan menjadi besar dan berat. Lalu kami jatuh dan berubah menjadi hujan. Oh, begitu.